Primeiru-Ministru husu ba entidade hotu iha munisípiu Likisá atu prepara an no kontinua servisu maka'as, molok hakat ba eleisaun munisipál. Iha tersa semana ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão akompaña husi membru governu sira hala'o vizita ofisiál ba munisípiu Likisá, hodi haree besik servisu munisipál nian husi rezultadu avaliasaun ba kondisaun mínima ne'ebé antes ne'e governu halo. Durante vizita ne'e mós rona ideia no preokupasaun husi entidade oioin ligadu ho progresu no dezafiu sira iha munisípiu Likisá. Nune'e iha okaziaun ne'e, xefe governu Kay Rala Xanana Gusmão husu ba autoridade no dirijente sira iha munisípiu Likisá atu servisu ho responsabilidade no kontinua prepara an molok hakat ba eleisaun munisipál. Imi xefe suku imi laran. Imi la'ós de'it reprezenta povu iha suku imi laran. Imi tenke hatene saida maka populasaun iha suku imi laran terus. Kona-ba saida? Atu dezenvolve ita-nia rain, rain nia oan. Primeiru, tenke asume responsabilidade, ha'u tenke halo. Ha'u tenke kumpre. Haree ba malu, servisu. Labele ba te. Segundu, ko'alia ba malu. Atu dezenvolve ba ida-ne'e, para povu bele hetan osan iha nia liman. La'ós atu sosa kareta boot ba alta, mas moris di'ak ba. La'ós atu halo uma aas-aas de'it ba, mas pelumenus iha kuarteira ne'ebé nia hela ba. Ne'e hotu mak tenke iha nia ulun. Hodi mobiliza ita, insentiva ita, dudu ita, atu servisu di'ak. Nune'e mós Ministru Administrasaun Estatál husu ba dirijente no autoridade munisipál sira presiza iha koordenasaun servisu ne'ebé mak di'ak, nune'e bele mellora servisu sira iha nivel munisípiu to'o baze. Iha Likisá, avaliasaun foin daudaun liu. Presiza atu hadi'a mak iha koordenasaun entre setór ho autoridade. Tanba ne'e mak avaliasaun kondisoens ne'e remata tiha, mai deside pontu rua ba autoridade hotu-hotu. Apoiu tékniku iha gabinete de autoridade, i na ho diretór sira, ho liña setoriais iha nasionál nian, ho interorgániku, hahú halo formasaun, kapasitasaun. Munisípiu sira hotu-hotu orsamentu ezekusaun la iha. Maibé avaliasaun ki'ik orsamentu la iha. Ita tenke haree ba oin, liuliu maka nivel de koordenasaun estruturál. Nune'e ita hadi'a tiha ho asisténsia téknika ne'ebé iha, ita bele prepara an ba futuru, liuliu jestaun administrativu. Prezidente Autoridade Munisípiu Likisá hateten, Munisípiu Likisá preparadu atu hakat ba desentralizasaun administrativa no podér lokál. Dezafiu maka ami hasoru mak ne'e, desentralizasaun, delegasaun territoriál sira, seidauk liuliu ba ministériu sira relevante, seidauk entrega kompeténsia mai iha munisípiu. Por ezemplu, ba juventude, desportu, arte, kultura, ne'e sei iha Dili. Terras mós sei iha Dili. Kona-ba, no ministériu balu ne'ebé mak seidauk atribui kompeténsia mai munisipál. Ne'e mak dezafiu ida ba ami. Ami fiar katak ho hakat podér lokál, kompeténsia hotu sei entrega, ami fiar katak Likisá, ami garante katak sei hakat ba desentralizasaun administrativu no podér lokál. fó hanoin fali katak foin lalais ne'e, relatóriu preliminár ba avaliasaun kondisaun mínima iha territóriu nasionál, tudu munisípiu lima hetan muito bom. Tuir planu, eleisaun Kámara Munisipál sei hala'o iha tinan 2027, maibé munisípiu sira ne'ebé mak atu hakat ba eleisaun munisipál depende ba desizaun husi Konsellu Ministru. Adérito Ximenes, GMN.